Eway lew Mehmed e. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده الله أكبر. كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. هادی چفتویه سال من نانه 110 ساله. ما برای رزالت ما تشتکتن بری آن میگو دا که تمر را شو کریه سعورا من نه آب هیا نه تشتک هیا لیس زیه دو اوغ ولا بابا توتر دیام بس گرم آبینه دو اوغ متر را تو قبراندنه ما توی داره ها دو هیزی کری آما یارو به دواره تتین نوی هر و سوارات خواه تشی تنه فتاره کم سیبره که دهاتن آمه نان بو نان که شاشیه بگو تا دهامی حلاوه بخواه هره والا که که آبه وعده رن اشوم میانه بوم سال مدون هبوم کت بیسه اشوم یا خورده بوم سیبرگه که که باب میده رحمت نخواش و این دقیقه دوبیه رابو باب مو وفات کرد 4 سال ازی شعبه رئیسی اشن دادم بری من دو دو ده اد جفه اد عسکریه دادم پاله جود و جود که تنها دابت عرده خوارن که خوارن سب شوبا نیست که اشتا گنم تکلان ده دکرم بغور او بو ما خوارن مارن تنه و غلا بو لانها پر خواشه پر اگه پر همال بسلمانی هنگی کیمه لا ولا هذا ببین چه بری پر که آنها که به خدا نکه حرب ببعدیم یکی به عرده متخصیام مال مو عرده پر جدی گنده که دیام رحمت دگو دگو غل دگو دفقه 55 مره دگو قوم پیله همه که جو بگیره بسه گو گچو هاتن تن لخاطی بونه لبشی بونه آهو آهو اشته سال من باب اون وفات کرد آکه که سال من دیمه تام 20 سالی بود آوه وحده من 3 هاوین دینه آه 3 هاوین همه که کل را بیم همه ده 30 سال دا 9 سال 20 110 سالی بود حتی دیام گو گو پاله پاله گو امه قزن جامعه هره مگو دای مگو تدی باب من مرم گو گو مر اره مگو مرن دای پر جدی نان دگو دینه دمره خانه ده حاله ولی نه اره که به وره که ببی که ببی لا گنده من تقسیم من مال من بر پر جدی و که قیمت نعمت بر پر بوتنه و غلا و نه دنیا ای بری رندو نه ای رندی هنه ای خرابی وان نری که حتی مش کو دجیده لو گو هلوار مره مگو ببی گو و تا کیجا رونی دخوی لو مگو رون گواری. Min got te zorê bi nimiya şevê de. Rûn di nimiya şevê de heye. Bi rûn me re dorxe nawe. Xwedê Xwedê şa lê merhemetê bike, şa Xwedê ef bike. Wele guh me dî gê bi halê hev bû. Erê wele gê bi halê hev bû niha ser hev re hene. Keko hawir bîra min tê ke Şêx Seîd dar da kirin yek, bîra min tê ke Atatürk wefat kir. Em ber bisilmana giya dikevin. Ê wela îra bisilman gi birê me ne. Ê bi elhemdê gihe zî ekserî em mês dixwin a mûn. Heya, heya berê pir bû a niha tune. Ke peyav rabûna extiyar dû ew ê li ber pîrekê rabûna. Yekî digo Digo ya digo Xweda digo min gurre te nekir ê te gurre te gurre Xwedê kira Xwedê çi gotiye gurre ke. Hela hela em ê pirîşan bibin em ê pirîşanî bibin me gurre Xwedê ke min qerem Xwedê meriya meriya de tê. Ez hema hema heta roja îro nanê qezayê nimeya şevê kitenî me rakeve û a nimeya yasîya ke şinda rakevî qezayê nimê ser min tine nimeya şevê ke wele berketa niha gomedê belê kes zîkatî nade a çiqa pê re tê dibê hindik e berketê tine zîkatê ke bide Xwedê Teala zêde dike xelkê pîva e. Da da daye a dawiyê ra pîva ki dîte eyney. Xwedê berketa Xwedê zîkatê pir e. Ez feqîr kirime tu zengîn kiriye para min jî kiriye kiriye li cem te gerek te bidî. Ê te vê nuha nuha de. La tehm wele merike nimêke meri rêya Xwedê dest xwe bernede. O tama mezin ev e. Te go yekî Hekîmê Loqman re go ke. Go Hekîmê Loqman go nanê huzûra dinyayê çi ye, çi dile? Go huzûra dinê, go saeta sax, go huzûra malê. Huzûra malê saeta sax. Xwedê neke huzûra mala te tune be, te tehm kê li xwe ne. Qala nimê dî, ay bavo, oy. Oy, saeta min û sabûna min ge ge di rûyê rojê û nimê de. Diçûn palê ya bi desta me palê dikir. Me palê dikir. Me palê qediya ke ku me îcar bikişanda bafta bênderê. Li bênderê zî me bi ga bigeranda ke ku îcar ma mîna niha kêf e. A îcar bi milêvê, bi milêvê me bênder ba kira car hew ki mehekê em wir ser bênderê ki ba ge hatiye, ge hatiye, ge hatiye erê wele. La azan zî ki keko gund min da ma tişt tune ko ki ewr ke dême ewr ha ro çû. Dorê ra ewra ki mîna devekê reş dikir ata qenheta me wê hasil bû ki ki ev e. Ke fitar bîye. A dême Sêwregê top top davitin. A gundê me dûr bû dengê topê nedat me. A a sihora zî keko dême sihora zî da texmîn a texmîn a texmîn a a em ê rawîna du saet bi sibê dimyan nema em ê rawîna. Êkî meraqli digo Yekî digot li dê me li aşiqan re digot Bexdad gavek rê ye. Merê aşiq be tew me ne li xew de dimîne ne îmkan tune. Aşiq nebe jî ha carê dirêj kew kir. Ya Rebî bi tûmê umetê Mihemed te ef bikî. Ma şamê tu umeta Mihemed perîşan nekî, rezîl nekî, paymal nekî, li ber nigê dijmin nebî. Tu şamê dînê Mihemed qedûm bikî ya Rebî.